Lamdam Asigi Hanagi Ningthijaba Saktam adu Amuk Hanna Hanjillaknaba Pumnakna hotnaba mathou chai haina Supreme Court of India Justice Nongmeikapam Kotiswar phongdokkhre. Wafam asi Justice Nongmeikapam Kotiswar Manipuri ahanba Supreme Court of India ge Judge oirakpaga mari lainana High Court Bar Association of Manipur HCBAM amadi All Manipur Bar Association ambana mahakpu tarama opagi thoram amada mahakna phongdokhibane. Palace Compound City Convention Center ngasi pangthokhiba tarama opagi thoram aduda Justice Nongmeikapam Kotiswar hai mahak Manipuri ama oirubagi chawthokpa poi mahak piklingaida Manipurdagi laik laishu tamduna horokpane mahakna logi lam asida lausing kaya tansinba ngamkhiba amade haujik mahakna lam asida phida ama kanba ngamliba asida iramdam asigi laihawdagi fanglakpa sing aduna ohelakpane mahakna Manipurda logi practice tawrakpa matamda senior lawyer singdagi tamba fangkhe mahakna Manipurda logi practice tawringaida Guwahati High Court ki sitting ase numit khudingi leiramde chayol amagi manungda amukhak sitting fambadagi hauraga tha anigi manungda amtang fangba fawba yawkhe High Court practice tawbagi tanja kaya fangkhidaba aduna lower court singda practice tawba takhe lower court da practice tawba matam aduda senior lawyer kaya ga thabak tawminaba fangkhe makhoidagi lausing kaya amsu fangkhe logi lam asida mai pakba haibase khudakta phanggadaba nate profession asi matam yamna changba amade yamna challenging oiba amane profession asida khongdariba singna matam pumnamakta mai pakani haiba leite mai thiba haibasisu adumak yawbane masi aikhoina kumna khangba mathau tai mahakna Supreme Court ki judge ama oiba phangba asida mahak masada apenba pokpa asigi marakta awaba thungaitaba amana mahakpo humduna chatle Ningthijaba Manipur ki apunbagi Saktam ase ngase machet taduna napak tanabagi Saktam ama uriba ase thamoi kainingai oi mahakna ngasi khwairaman kaithal fauduna lakpada mamangda kaithal asida ukhiba maka lamba amadi nungaibagi Saktam adu ngasidi uba phangtre masigi awatpa ase ngasi aikhoina puna menkhatnaba honaba mathau tai thokliba irang ase mahausagi fibamda puraknaba aikhoina poram yatpa change masida logi lamda leiriba singi achoba thodang lei haina mangna makha chakhi I think we must come out of this. All of us, whether both in a valley or in the hills, we must come together and live together peacefully in harmony as brothers and sisters, as we had been living in the past for thousands of years. It is possible. We are not sworn enemies. Perhaps there have been some misunderstanding somewhere. As I come to Manipur, I saw when I came here, we touched down today, something was missing, the vibrant society Manipur as it is. You can, when you pass nearby the Imakaitel also, you can see the vibrancy, the spirit of Manipur. Something was missing. I think that we must revive, that Manipur must bounce back to its potential, bounce back to life and a shining example in this big vast country like India. See, every state, every region has its own potential. In spite of Jammu Kashmir having gone through decades of violence and tragedy, slowly bouncing back, it all depends on the people. It's ultimately the people who can make it happen. If Jammu Kashmir, which has gone through such serious trouble, that too, when directly inimical forces, foreign forces are involved, why can't it happen in Manipur? Certainly, Manipur with full of potential, with talented people all around, in all fields of life, walks of life, can bounce back. Ngasigi thoram aduda Supreme Court of India ki Judge Justice Nongmeikapam Kotiswar, High Court of Manipur ki Judge Justice Nongmeikapam Justice Arambam Guneshwar, Justice Anjam Bimol, HCBAM ki President Yumnam Nirmal Chan, Amba ki President Puyam TOMTVENTERTAINMENT, Bar Council of Manipur ki Chairman Sarangthem Brajabihari, Manipur ki Advocate General Ningthijaba President Member Pina Saruyakhe.